господа, този поздрав е специално направен от Ремзи от Садово и неговото семейство специално за Ремзи Типлера, за най-добрия от Ремзи Типлера, за Шабан Доктура оригинал от Ремзи. Чуй си бита. Ремзи Тало, Леско семейство, от Ремзи Типлера поздрав керава, Медадески Типлера, о Ремзи кај си Леско Садово, мастарен тумаре мосте, и Симан Будбари фамилија, Капабарав тумен, вали гърми. Южна Българија, Лекси си баровало, од Шабан Доктура, онај баро, Анди Ремзи Типлер, од Типлера обаро дому, како бареви Леско. Ефтино лев, ефтино викнео сичко сам, пусти ги насам, се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Ремзи Типлера, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Садово и Южна Българија. О Ремзи Типлера ти шунен со вакерва, наши пераве наме даде Типлера, а ме синјам думо думесте, одоле си баре легендарија, тари бари Ремзи Типлера, о Типлера, о баро домо, како баре Вилеско. Вали гърми на Ремзи, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Садово и Южна Българија. Шунен онај ден Ремзи патрона, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле обаро, а кале о саврете джамене фамилија. Наши пераве намен. Душман, душман те шорер, душман, душман те париове, амаро душман леве